buna Enchoro ya moyo gusira sisemi imeye county ya Kisii bono nigo omwalimu omonene anene gwe skuru yobogendia yegotoka asechinsemo chenyama cy'omwalimu okoronga Jared Ombiro gwe skuru yo Enchoro niga anyale kobaga kuboria obotenere gwe county ya Kisii anene isio Gavana Simba Arati anyale kobaga kwenekia obwatokire chibesa chisaine gokia se skuru yirinde nyale kobaga kogendera gusira chisemi anene kwenekia na cyanyale kobachi kwena na amaiguru yo Burundi agokia ase abana ao abanyane kobaga goikirana ase eskuru yo korengana na Jared gatebire oboremerwa anene gwe chibesa obubwa ireire okuburo kwa magani ase skuru yo nigo bono yanyale kobaga koleta obokongu anene obwegeria naboigo obwena nabwe chisemi ase chiskuru ekyo Njasa Marieta Jared Ombiro Kereni aiga sotore na Enchoro Vocational Training Center eskuru yo kwegeria Ufundi wa magoko ata courses na ICT ngobana nko basaba asemore mwesi pi bali babeta banaka tebareta bana ba trainiriga iga ari bana chinga kichi abachindonge cyo kwenyorera sobe mu bwa moto biya mono asoko niwera mana na kwanire kuwa mono tareba theory kwese county government ya Kisii bu our Gavana Simba Arati ati anyalo tokonya na students capitation so that they travel pokoranchi school echiga alafu ntu wate program ya land title deed ni arasa ribo soime ambako yaruna tokonyire to processori so that they atwenepo ata things chimufu